Qayuwa' wankat sa' choxa, usilatinanb'il talak'ab'a'. Chichalq talanimaq wankilal, chi us ta li nakawaj arin sa' ruchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e un li qawa chi rajlal kutan, chakuy chasach ta li qamaak. Olaos xakuy xmaak li ani xmaakok chiqu. Ut moakanab' ta chi t'ane'k sa' li alik, choakolaq b'an chiru li maa'us, jo'kan taxaq. Jo'kan ajwi' rik'in lix tijoninkil lix santil k'ab'a' li chaab'il na'b'ej li qaloq'laj na' Santa Maria, b'an naq yooko chirilb'al lix jalam u wayi xkana sa' li junkab'al ut aajel ru tqatijoni lix santil k'ab'a' sa' b'ichanb'il lix k'am li qab'eeb' li qakomon. Sa qach'ool at Mari, nujenaq chi santil usilal, wan li Dios awik'in, usilatinab'ilat, naxpestepal ix, usilatinab'il, Jesucristo wan. Sa